कीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसेरुहेक्षणं सहारवक्षस्तनकौस्तु नौस्तुभं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजं. Pray for Goddess Mahalakshmi 11 times inside yourself. You need to pray Mahalakshmiyai Namaha. लक्ष्मीं क्षीरसमुद्रराजतनयां श्रीरङ्गदामेश्वरीं दासीभूतसमस्तदेववनितां लोकैकदीपाङ्कुरां श्रीमन्मन्दकटाक्षलब्धविभवत् ब्रह्मेन्द्रगङ्गाधरां त्वां त्रैलोक्यकुटुम्बिनीं सरसिजां वन्दे मुकुन्दप्रियां. Pray for Lord Varuna. Varuna means Jalam. Varsham Adhipati. So he is a leader for the water. He will give good health and wealth. So pray for Varuna Devata 3 times inside yourself. You need to repeat Varunaya Namaha. Om imam me Varuna Shrudhe Hava Madhya cha Mridaya Tvama Vasyurachake Eshu Kumbheshu